Эфирге сундар студияга Елизавета Васильева, дарова болорум. Намулугар федеральный проектынан барагай объекттери туталлар камагатта дегелегер 200 бестелеяк осколаны, 1000 местелеяк интернаты, ону теңе 204 местелеяк ого ухуянын жанетеллер. Туту хамытын барабытылысты президентерин солбиятчы Сергей Мясников белесте онна булан быхыттан бара турарын белетеді. Рабочий блок Пантенге Хатангарина Хилигар Тутулла Турар Культура Кирин Керде, Сангакулуб, Судар Ставанай, политический деятель Илья Винокуров и Билюйнен Сибестен, Салбитю Тюляга Кирира Буланнанар. Он тот нам Кирин Культура Дабары Хентутута, Тетимнех Тикбарар, Хебиекюс Этестех, Тюсюс Мистелех Булога, Духовна Сайдыкине, Эхиле Сахаса Сартурита Битесюс Салгарона, Максима Муса Вторая Битесюс, Сюрбивес, Билюйдех Салнкерсе, Анан Телечарьера. Юндеркулю на Пантенге Тутулла Культура, Алроса Качетна. Он тот аспект, сукага сахасергер сюрбет оскихе коронавирустата, он бескихе джакускай гахгарида. Алданга менге хангласка бирнеге он нерюн григай килеки сутулна. Бүлүй нюрба сунтар татта томпа вона чурапчыл устаргар бирди кихе коронавирус жагар хаптарда. Ботуғынан сухал штаб брифинегер игитенердилер. С поступлением векторовской вакцины, значит, появится возможность у лиц, которые являются лицами маломобильными, получить данную вакцину на дому, так как основное отличие векторовской вакцины от вакцины «Спутник» заключается именно как раз в условиях ее более лучшей транспортировки и не требования для этого соответствующего холодильного оборудования. В связи с чем на настоящий момент охват лиц, которые маломобильны, у нас будет значительно больше, в том числе и по территории республики. Корона жагнутары бүгіні әмчеттер көхті өхтігілалар Колобыры Жүкускайдағы клинической балығаға тұхынчы күйістен тақсөлігет барыттан бүкінге сәттуын бірғыны вакцина икемен ұлла. Бары кереті вакцинацина тәңге ағарын тұруқтыры мәлті өбетоқ температуралары тақсы бата, қыманы қай әкке қанға жанға бәріммет әттік үйеске әбетін анализ түмігі бегергеппет. Онтона ковидутары бүгіні онағы састын сағылан берелілер, олын нән кенелері сүрақтырын хеллен, қанырын баттағының температуралын мәрейден көрілілер. Бұйны нән коронавирус табыджын тоқту тихен барылықта ақтар. Онтона вакцина оғын арызыл жаретейіне әхайдерін әмтерер жақталарғы оны олық сұйбытырылы ақтарға анаммат. Февралига вакцина бұл нұңыртып бұтым дұғық қыратына, үсігайды кәттенге аспыта. Онтон ол кәнеттен 2 вакцинация күнтен үсіне дейлі болан барын туаққа ИФА, ИПЦР анализтің бұл тұттар бұтым үшуі болды әті. Уже ИФА бар туақ антителі абразавалис әті. Бұл бұтым олық сөпті ақ. Енегінен мүмін бұл сақам сірін олық тақтыры күр сүбәлі әтемеді бір үйкені әбәхәт оңыттырын емін. Атын сонларға олатыра армияға ғыры бүтін дой дүрінен ұтылылар Жүкускайтан бұлан бұытынан әтті үстен тақсы әдер кейі сұлыс бағаңырлыға. Білген кенлер медицинскі қамығы ені ағалар. Кәрінгі сонларға ғытшат айны қамсанмаққа бейтін әбілікте ағаған ой бұт. Маны сәрге телефон компьютерін негер олар-олар үксен қарақтырам өлті әбіт. Олғынан баран армияға сұлыс бағалақ ол сұлттан сұл әлбәнер. Ассоциация Ахаджавин, это Хазбара Хасубедам, это Бахчаван Инамбар, то на Барахмут Бир Вобукена Ваник Смайкл, Ваник Смайкл Рубоян Вандара. Барахабар там астам, он только Барахабар Здоров Атуру Таватлар, Витаванна. Там меня Здоров Вабахмана элитная оспа, Вадуве Имбулрову, а так Бемлюгу Ганчапап. Горный лун кептен ортосколата китенчо уан сәті сылтына ағыры қайысқаны тұтуған оғыротығын қотолырдыр. Оғырот үлетігер аскола коллектива да үйрене әтшілерді күргіумінен кітталар. Кептен ортосколата күн бүгін сүйіс оңыз үйрене әтшілер. Сылыргетчі әбі үйрек онна сайынын чәчері лағырға оғырот үлетігер ұмсығыян тұран жарқтан алар. Борыс тегінева сор оғар біхеге үйнәйелер бітігер ұқытабыт, күнәйе кәлін. Сайынын чәчері лағырға жабыт, онны мен хайынын қортоска, помидор, оғырсу үйнері
биге орока өлелепет инеге жерседен ханалах полодиханы бит анка бит көмөлөхү миннегес берес помидор алта көрүнгөн манчароньюларгар 500 петуния белдиетер лимонга мандаринга тиеүнерлер этенне эрде сетер огурсу көрүнгөн олорду буттар былырыңаттан биге баллагана балконнай он балконнай огурсу он балконга шошнай помидор ордугалдылар бит эрдеттен уже март үлбөт огуттан үбебеттен уже сиен баралдар. Убут били вода провод полон, чугай бед калетура, Антонию мутим баллана, рогана ты ливит, она ксюноголар хиллерманна, консьер беленин, коракет кулактер гебарамет полон, она ден хаттем уставле бидо фото уставле. Балырын анал барайык сүрген күхінгі теплица тұттымыттар. Сәтіне ғадылы бәе үйінер бі тұғыротынағын сиен тұрардақтар. Бұйыл ететі үлеттен әбі ғыттан, әйелгіттен төгірік сыл үлелдер бұланнақтар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Кептин. Бүгін Россияның Саха Республикатын культуратын өтөйләң үләйті Саха Сергер Балет Осколтын түріттәйтші Наталия Семеновна Пасельская түрәбіде сәттон бесіла. Кені айыр үләтігерін Аллах бұс тапқаны Россия Министориям Историческай паркаға арайдылар. Тәрәңі оғылыра сенлері біргілі ләбін жоны онына Балет Осколтын етіләтшілері мұғындылар. Бұс тапқаға Наталия Семеновна Жизель Балетка, Мирта Ролун Толорғар кәппет көстюме онна, Араз Дойдуттан Муспут, Джон Беляқтәбіт коллекцията көрдірі өтірді. Бұс тапқа бір үй ұстада. Үлелеға. Емені тіктір Джон. Емді Аллах үшой байтық сайғанар Джоннара бүгін мұстан. Бұл кеніне ханан тәрәйін олды бұд. Бұс тапқа Аллах кені Лукачанни Хилегер Роскола Нинега Састах, Ого Терилтете, Тухинча Тогосю, Салтаун Тосылака, Улетин Сагалабута, Олгемтен Юнер Кюрюене Итчаты Итига Сайыннарыга, Ухиян Келбит Терилте, Күн Бүгін Биохон Огоны Хабан, Икке Белогонен Юделир. Тухинча Тогосю Сауон Бесылдақа, Икке Биегінан Тутулдан, Икке Диагалор Буппот, Гырағас Пағайетте, Юделирге Гыраханетте. Онтан икки тыгынчы он тогуз жылга үтөө жылынан саңа детсад абийеге үлөгө кирен. Табгастах, элбак кабинеттардах, логопед, психолог кабинети туспа, развивайка оголор дарынтанар костору туспа. Оны тахаджа урукку объекттар бутын аламмыт, үз площадкан ордубут. Ухуяңа оғыс айдарыгар әбей жарық әлбәқ олыртын бердері өбіге үгіхін өретіге тылы өйі сайынларыға 2-6 сылтан олын қону өретелдер. Ол күрдық жарық манна қомыз тұғын тойы күргітін олын қоттан бұға тардығылары ихетінлер еттен сағаланар. Тоғыз түйіна күн ұру ұлыға болба түйі, олба түйі көтерілімі, үсіға өрілді. Өрдәуі тұран қай бұалан, ұғыр тәнеге, ұрақу тұруы бұл. Құй тұрысқу, құй әрқау. Тұлларын аппаға әбілер, жол көлбек саңырырға, аны ете олың қына ағалары әгір ете біліңе оғылырдың, аңа жол кәнін ағала бұдым өліген, пака біле, интеграцияды неген, бір тұнына неген аңырары біле өрені Лекай фольклорный блок под олонком на неработке, но вот релерный лачебет, чаборках тачебет. Она не мне куда-то хилерге, я кускай гинин айнанти, я тебе видка тачебет. Она руйду будет, и чаборка будет, пластилином домора будет, а она не конкурс тарга, были когда на работе. Икки тыгынчы 19 сыллаакка уян төрүттенмите бүйөхүн сыла эмие бу сыл чараң жетсаат саңа жээленмите онон киен куон сырдык толоруха чылыылаак уяңга лүкөчөн үйнер кескиле ойор күннээк ого саахын атаарар эргичи сайдан улаатан таксар Александра Хабычарова Саха телевидениете Бүлүлуха
Қаңыластар мұғанынан көйгілен, көміз қатырықтағы күйі қото ғылылар. Күріқтеге бұйылы бәхесті күлін болан жүкінскайтын, әжігәнтен тие балықсыптар оқ-күрдің ғостын терінен кәрділер. Берділен онына қаманынан бастырген күрестеге туғынаны берділәғым Екатерина Мосова сейілі сырдыдар. Үрін қар үлуені кен көксін үліктәтір дағаны балықсыттар онтын инмектері дуы мұзғы кейрен тіреті қорыта күлжен қайдылар. Пликонка еш, наживка еш, ғана шо бұла риба. Қаңлы сұлығығыр мұзғы көйгіләйін аңбастан 2014 сылаққа бол бұдам. Бұларын пандемия туарайдан кемді мұстып атағам. Ол ең бұйыл 17 қаманда оны бейділен кеге ат-аттан келдім. Күріқтегені Евгений Грибнев сырдық атығар анатылар. Оны истас туризмі сайынарыға тұғылатылар. Погода төрді аған құтшатың оған ең бұйыл әліқай ұчасының кәлбет. Ұчасының әлбәқ кеканада. Хылатай бачығы команда кәләтші, бігі күттәтші республикаттан барытыттан. Сақа сірін арасы ұғыттан келбіттер қаманда бәрілләдің күтті қалың мұғы жөлі кейін көйгілерін түрділер. Өретер болбата көх боллық тойынтон маңылаппыт өрбіт саңа дуарығыя түсті. Дуплет! Алтығымды қамды ең қавар өз. Чей баға? Қандағыны дәріптен батақ тұқпыт, бұл білері көрі өрі, жонтан үйрен әрі. Қардақ, бұлыттақ күнге қата Покровский ікіс нөмірдәк осқолатын үліхеттірі чей үрін, асастан күттатшылар үстенен абраннылар, онны үссе арас көріңге күрақтеген ұлылар. Ол бұйығығар бағалақтыр мұғы бұрынан текен бұрғаттылар. Сергек Күріқтеге түбігінен нөмігі қамандата бастатым. Бердилен керсеге Улахан Антон Афанасий Тимофеев көйді қоттым. Шапогода бұл үші олар, үші болы, балық қабар үші тұпсы өттен, онында бастайын әтерге тұрдыңдар дейін, бағақ навын өттім. Бүкін өктім ғыла Андреевтар күннәділер ғылаға бағылыға Алексей олаттыра ұрсыны ғанна ұстейіні күтті анал көріңе үргейді өтілер. Аға түйен саамай бөдің лапчаннағы әме Алексей қаптаран біліске тігісті. Балықта антаханжа қалден себе салдыңға ұлы өші. Көміс лапчаннағы қоталан қаңласқы онын күріқтеге табылынным. Үті көбелергер сүгіруділер, тәрияетшілерге бақтанылар. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қаңлас, Чекускай. Сонымы тетеннік әйтенге болуын көрсе қадері.